גוט אונז לערנען מסכת שבועות דף מ ב, מ א עמוד ב' אונטן, זאגט די גמרא אזוי, מ'האט דא האלט אינמיטן לערנען פארשידענע הלכות וועגן מודה במקצת, מ'האט געשמועסט אז אויב איינער זאגט ביסט מיר שולדיג געלט און ער לייקנט אינגאנצן, אויב איז נישטא קיין שטר, נישטא קיין וועג צו, נישטא קיין שטר אדער עדים, איז ער נישט חייב שבועה, ער לייקנט עס, א ווארט קעגן א ווארט, ער לייקנט גלייבט מען אים. אבער וואס טוט זיך ווען ער איז מודה במקצת, ער זאגט א חלק דערפון איז אמת אבער א חלק האב איך באצאלט אדער כדומה, דארף ער שווערן. די גמרא שמועסט ארום פארשידענע פעלער ווען מ'דארף יא אדער נישט שווערן, זאגט די גמרא אזוי, ההוא דאמר ליה לחבריה, איינער זאגט פאר זיין חבר הב לי שית מאה זוזי דמסכנא בך, באצאל מיר די 600 זוז וואס דו ביסט מיר שולדיג, אמר ליה, וכי לא פרעתיך האב איך דיר נישט באצאלט מאה קבי אפצי פינף קבים פון מטבעות פון אפצים, דקיימי בשיתא שיתא וואס יעדע איינס פון די קב איז ווערט זעקס זוז, טייטש כ'האב דיך באצאלט צוזאמען 600 זוז, אלעס וואס כ'בין געווען שולדיג. אמר ליה זאגט ער אים, לא, ניין, בארבעה ארבעה, לא בארבעה ארבעה הוה קיימא, איז עס נישט געווען דעמאלטס די ווערט פון פיר זוז אויף א קב, ממילא קומט אויס אז דו ביסט מיר נאך שולדיג 200 זוז. אתו תרי סהדי, קומען צוויי עדים אמרי אין ארבעה ארבעה הוה קיימא, יענע צייט ווען ווען ער האט אים supposedly באצאלט איז געווען ווערט ארבעה ארבעה, און די לוה טענה'ט אבער אז ער געדענקט אז ער געדענקט אז ער האט אויסבאצאלט, און okay אויב איז נישט, ער טענה'ט אזוי, okay האסט געברענגט עדים אז יענע צייט איז געווען א אנדערע אנדערע ווערט, האב איך דיך א אנדערע מאל באצאלט, איך געדענק קלאר איך האב דיר באצאלט. אמר רבא זאגט רבא הוחזק כפרן, ער איז נחזק געווארן א כפרן, פארוואס ווייל למעשה שטעלט זיך ארויס אז עדים זאגן אז די צייט ווען ער האט אים supposedly באצאלט איז די קב אפצה נישט געווען ווערט וואס ער האט געזאגט שיתא שיתא נאר ארבעה ארבעה, ווייל וויבאלד הוחזק כפרן איז ער מער נישט באגלייבט צו זאגן אז ער האט שוין באצאלט און ער דארף אים אויסבאצאלן די איבריגע. אמר רמי בר חמא הא אמרת כל מילי דלא רמי עליה דאיניש לאו אדעתיה, די גמרא האט פריער געהאט געזאגט אז הוחזק כפרן איז נאר ווען ער לייקנט אין עפעס א ערנסטע זאך, אין א זאך וואס איז א חלק פון די מהות פון די זאך, אבער אויב איז זיין לייקענען געווען אין לאמיר זאגן אין די location ווי ער איז געשטאנען ווען ער האט אים באצאלט, און שטעלט זיך ארויס אז ער זאגט ליגנט, איז ער נישט א שקרן, נאר ס'איז נארמאל אז א מענטש זאל האבן א mistake און נישט זאגן די exact אמת. דאס הייסט נאכנישט הוחזק כפרן, כפרן מיינט א מזיד, איינער וואס וויל זאגן ליגנט, נישט איינער וואס איז א שטיקל פאנטאזירער, דאס איז נארמאל א מענטש זאל זיין. זאגט ער אים די זעלבע זאך, ס'קען זיין אז ווען ער האט אים געזאגט אז ער האט אים באצאלט ווען ס'איז געווען ווערט בשיתא שיתא, אפשר איז עס נישט הוחזק כפרן, אפשר איז עס פשוט א detail וואס מען קריגט זיך אויף. אמר ליה רבא כצותא דתרעא מידחא דכורא איניש. די ווערט פון סחורה וויפיל ס'איז געווען ווערט איז עפעס וואס מענטשן געדענקן, מען לייגט יא צו קאפ ווייל ס'איז נוגע פאר די עצם ביזנעס, ווען ס'איז א ממש א זייטיגע זאך ביסטו גערעכט, אבער ווען ס'האט צו טון מיט די איכות פון די תשלומים, מיט די amount פון די תשלומים, איז עס מער ערנסט פון דעם מענטשן געדענקן עס יא. מילא איז ער הוחזק כפרן, און ער קען מער נישט, איז ער מער נישט נאמן דארף ער באצאלן. ההוא דאמר ליה לחבריה הב לי מאה זוזי דמסכנא בך, באצאל מיר די מאה זוז וואס דו ביסט מיר שולדיג. והא שטרא און דא איז די שטר חוב, אמר ליה כבר פרעתיך איך האב דיר באצאלט. אמר ליה הני די געלט וואס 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 דו האסט מיר באצאלט סטראן און יענץ איז פאר אנדערע חובות וואס אונז האבן געהאט, מלוה על פות מיט אנדערע זאכן. אמר רב נחמן זאגט רב נחמן איתרש שטרא וויבאלד א מענטש זאגט אז כ'האב דיך באצאלט, ער קומט מיט א שטר און ער זאגט כ'האב דיר באצאלט, און יענער לייקנט נישט אז ער איז געווארן באצאלט, איז א ריעותא אין די שטר, דער מענטש האט מער נישט קיין נאמנות אין דער שטר, ווייל למעשה איז דא א ערנסטע, א שטר איז א נאמנות, אבער היות ס'איז דא א ערנסטע בובו אין די נאמנות, ס'איז דא א ערנסטע חסרון אין די נאמנות, מיט דעם וואס ס'איז קלאר אז עפעס א תשלומין איז פארגעגאנגען צווישן די צוויי מענטשן, איז איתרש שטרא קען מער נישט, קען ער נישט זאגן זיכער אז אז די געלט איז געווען פאר א אנדערע זאך און די שטר איז ווייטער א גאנצע שטר, ווייל היות ס'איז געווען צווישן זיי א transaction איז איתרש שטרא. רב פפא אמר לא איתרש שטרא, די שטר איז נאך גארנישט שוואך געווארן, און די מלווה, ער קען טאקע זאגן, ער קען טאקע זאגן דאס וואס מען באצאלט איז געווען אנדערע זאכן און כ'האב ווייטער די שטר. פרעגט די גמרא לרב פפא מאי שנא, וואס איז אנדערש פון א אנדערע מעשה ווי מ'זעט רב פפא האט אנדערש גע'פסק'נט? ההוא דאמר ליה לחבריה, א מענטש האט געזאגט פאר זיין חבר הב לי מאה זוזי דמסכנא בך, והא שטרא, און דאס איז די. די שטר. אמר ליה האט אים געזאגט לאו אתורא יהבת לי, נישט אויף צו קויפן אקסן האסטו מיר געגעבן די געלט, ואתית דו ביסט טאקע געקומען, איך האב געהאט געקויפט די אקסן, ואיתיב בי אמסכתא דו ביסט געזיצן דארטן ווי די ווי די butchers זיצן, ווי די קצבים ארבעטן מיט די פלייש, קיבלת זוזך, האסט באקומען דיין געלט דארטן גלייך ווען די קצבים האבן פארקויפט האסטו באקומען באצאלט. אמר ליה, יא, ס'איז אמת טאקע, אבער הני סטראי נינהו, די געלט וואס דו האסט מיר דעמאלטס געגעבן ביי די butchers איז געווען אנדערע חובות דו ביסט מיר געווען שולדיג. ואמר רב פפא, און רב פפא האט געזאגט איתרש שטרא, אז דער שטר האט באקומען א ריעותא, ווייל היות ס'איז געווען א תשלומין צווישן זיי, האט ער מער נישט קיין נאמנות מיט די שטר, און פארוואס דא מיט די מעשה פון וואס ער זאגט די זעלבע טענה סטראי נינהו זאגט ער לא איתרש שטרא. זאגט די גמרא התם כיון דאמר אתורא יהבת לי מתורא שקלת איתרש שטרא, היות דארטן איז דארטן איז אסאך מער details, ווייל דארטן זאגט ער אים אזוי, די געלט וואס דו האסט מיר געבארגט איז געווען אויף צו קויפן תורים, אקסן, און דו ביסט טאקע דארטן געווען בשעת די ווען אונז האמיר ווייטער געטון ביזנעס וועגן די אקסן טאקע, גע'שחט'ן די אקסן, האסטו באקומען און האסט באקומען באצאלט, מילא איז עס קלאר אז ס'איז א חלק פון די ביזנעס, ער האט אים געבארגט פאר די אקסן און בשעת'ן פארקויפן די אקסן האט ער אים באצאלט, קענסטו נישט זאגן אז דאס איז געווען אויף עפעס א אנדערע חוב, ס'מאכט נישט קיין sense. אבער מה שאין כן ווען ס'איז נישט דא די fact און ער זאגט סתם דאס וואס מ'האט דעמאלטס באצאלט איז געווען אויף אנדערע געלט, ס'מאכט זיך א מענטש זאל האבן אויסער די שטר נאך deals פון חובות על פה, הכא אימא סטראי נינהו, קען עס טאקע זיין זייטיגע געלט. מאי הוי עלה, וואס בלייבט די הלכה? רב פפא אמר לא איתרש שטרא, רב פפי לא איתרש שטרא, רב ששת בריה דרב אידי אמר איתרש שטרא, והלכתא איתרש שטרא, אז היות ס'איז שטעלט זיך ארויס אז ס'איז געווען א תשלומין און ער לייקנט עס נישט האט ער נישט נאמנות צו זאגן אז דאס איז אויף אנדערע געלט נאר ס'איז א ריעותא אין די שטר. זאגט די גמרא והני מילי דאס איז נאר דפרעיה באפי סהדי ווען ער האט אים באצאלט אין front פון עדים ולא אדכר ליה שטרא און נישט דערמאנט די פאקט אז ס'איז דא א שטר צווישן זיי. און דעמאלטס איז א מחלוקת. אבל פרעיה בינייהו לדידהו, אבער אויב האט ער באצאלט צווישן זיי אליין, און ס'איז נישט געווען קיין עדים און ער האט באצאלט, נאר ער איז מודה און מ'בויט בסך הכל אויף זיין הודאה אז יא, דו האסט מיך טאקע באצאלט, האט די מלווה א מיגו. מיגו דיכול לומר לא היו דברים מעולם, ער וואלט דאך געקענט זאגן לא היו דברים מעולם, ווייל די לווה האט נישט קיין עדים צו זאגן אונז געדענקן טאקע אז ער האט באצאלט, און די גאנצע נאמנות איז טאקע ווייל די מלווה האט מודה געווען. איז דא א דין מיגו, ער קען דאך ווען זאגן יכול נמי למימר, ער קען דאך ווען זאגן לא היו דברים מעולם, קען ער יכול נמי למימר סטראי נינהו. כדרב מרי בריה דרב אבהו וואס אין אזא פאל האט געזאגט מיגו. מיגו איז א דין וואס מען לערנט אסאך אין אזעלכע סארט ענינים פון נאמנות פון ממונות. מיגו זאגט אזוי אז ווען א מענטש האט נישט, סתם אזוי וואלט א מענטש נישט געהאט קיין נאמנות, אבער אויב קען מען אונז עפעס אנווייזן אז אויב וואלט ער ווען געווען א ליגנער וואלט ער געזאגט אסאך א בעסערע ליגנט, איז עס א ראיה אז ער זאגט אמת. so דאס טייטש מיגו איז א נאמנות, מיגו ווייזט נאמנות, אדער א אנדערע פשט איז אז מיגו איז א כח הטענה, אז היות דער מענטש האט אין front פון זיך א גוטע טענה וואס ער וואלט געקענט טענה'ן, ער טענה'ט עס נישט ווייל ער איז א ערליכער מענטש ער גייט נישט זאגן קיין ליגנט, געבט מען אים אבער אויף זיין אמת גענוג שטארקייט כאילו ער וואלט געזאגט די פאלשע זאך, און וויבאלד ער וואלט געקענט זאגן לא היו דברים מעולם און ער וואלט געווען נאמן ווייל דער בעל השטר האט דאך נישט קיין. איך מיין צו זאגן ער וואלט געווען נאמן ווען ער זאגט האסט מיך קיינמאל נישט באצאלט ווייל ס'איז נישט געווען קיין עדים, ווען ער האט יא באצאלט און געזאגט סטראי נינהו האט ער א מיגו. זאגט די גמרא ווייטער הוא דאמר ליה לחבריה מהימנת לי כל איך גלייב דיר, די לוה זאגט צום מלווה מהימנת לי כל אימת דאמרת לי לא פרענא איך גלייב דיר ווען דו וועסט מיר זאגן איך האב דיר נאכנישט באצאלט ביסטו נאמן איך גיי נישט זאגן אנדערש. אזל פרעיה באפי סהדי איז געקומען און האט אים באצאלט אין front פון צוויי עדים. דאס איז זיין טענה. אבער די מלווה זאגט ניין ס'איז נישט אמת איך האב קיינעם נישט באצאלט. איז די שאלה יעצט ווער איז באגלייבט אביי ורבא דאמרי תרוייהו הא הימניה ער האט דאך אים געגלייבט. טייטש דער לווה אליין. וואס טענה'ט כ'האב דיך באצאלט אין front פון צוויי עדים האט געהאט געזאגט קלאר אז דיין ווערטער לא פרעתיך איז מער ווערט ווי יעדן איינעם. דיינע ווערטער לא פרענא דו האסט מיר נישט באצאלט לא נפרעתי איז שטערקער ווי anybody. So הא הימניה האט אים איבערגעגעבן נאמנות. ער האט אים איבערגעגעבן נאמנות איז ער נאמן צו זאגן אז איך האב נישט באקומען באצאלט. מתקיף לה רב פפא פרעגט רב פפא נהי דהימניה טפי מנפשיה. אין הכי נמי האט געזאגט דו ביסט נאמן אז ווען איך וועל זאגן כ'האב יא באצאלט דו זאגן נישט באצאלט ביסטו מער נאמן. אבל טפי מסהדין מי הימניה ער קען מען זיין מער באגלייבט ווי עדים? עדים האט די תורה געגעבן א נאמנות צוויי עדים זאגן האט יא באצאלט ווייל איך האב געזאגט אז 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 דו זאגן לא פרעתיך גלייב איך דיר איז עס דען שטערקער ווי צוויי עדים? צוויי עדים איז א איז א דין אין הלכה ס'איז די שטערקסטע זאך וואס קען זיין. סאו רב פפא קריגט זיך מיט דעם. זאגט די גמרא ווייטער ההוא דאמר ליה לחבריה מהימנת לי כבי תרי, דו ביסט אויף מיר אזוי נאמן ווי צוויי מענטשן, כל אימת דאמרי לא פרענא, יעדע מאל דו זאגסט אז איך האב נישט באצאלט גיי איך דיך מוזן באצאלן. אזל איז ער געגאנגען פרע באפי תלתא, ער האט באצאלט אין פראנט פון דריי עדים. אמר רב פפא, זאגט רב פפא אזוי, כבי תרי הימניה, ער האט אים טאקע געזאגט ביסט ביי מיר נאמן אזוי ווי צוויי עדים, אבער היות דא איז געווען דריי עדים וואס זאגן אז ער האט באצאלט, כבי תלתא לא הימניה, ער האט אים נישט געזאגט אז דו זאלסט האבן מער נאמנות ווי אלע דריי עדים, ווייל די דריי עדים וועט זיין מער שטערקער ווי די מלווה וואס הגם די מלווה האט טאקע באקומען א תוקף ווי צוויי עדים מיט זיין נאמנות, אבער נישט מער ווי אזוי ווי דריי. אמר ליה רב הונא בריה דרב יהושע לרב פפא, אימור דאמרי רבנן דאזלינן בתר רוב דעות, הני מילי לענין אומדנא דכמה דנפישי בקיאי טפי. רב הונא בריה דרב יהושע פרעגט אזא קשיא, אונז ווייסן אז ס'דא א דין עדות, צוויי עדים צוזאמען האט א דין עדות, וואס געשעט ווען ס'ווערט דריי עדות, איז עס נישט שטערקער ווי צוויי? ס'איז טאקע דא א הלכה ווען דריי איז שטערקער ווי צוויי, לענין שומא, ווען מ'וויל אפשאצן למשל א נכס, וויפיל איז ווערט א נכס, דעמאלטס זאגט מען אז מ'פרעגט אלע מבינים אדער מ'פרעגט אלע מענטשן, דריי מענטשן איז שטערקער ווי צוויי מענטשן. אבער סתם ווען עס איז א דין עדות איז נישט פשט אז צוויי מענטשן איז שטערקער ווי דריי מענטשן, סאו ווען דער מינדער מענטש האט געזאגט דו ביסט ביי מיר אזוי ווי באגלייבט ווי צוויי עדים האט ער געזאגט דו האסט ביי מיר די מעקסימום נאמנות, איז לויט די שיטה וואס האט געזאגט אז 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 דער מענטש וועט טאקע בלייבן מיט מער נאמנות ווי צוויי עדים פארוואס זאל ער נישט האבן אזויפיל נאמנות אויך ווי דריי עדים? לענין עדים מאה כתרי ותרי כמאה, צוויי עדים אדער 100 עדים האבן די זעלבע כח. און פארוואס זאל מען נישט גלייבן דעם מענטש מער ווי די דריי עדים, פונקט ווי וואלט אים געגלייבט קעגן צוויי עדים? לישנא אחרינא, זעלבע הלכה, פארקערט די שיטות. ההוא דאמר ליה לחבריה מהימנת לי כבי תרי, כל אימת דאמרי לא פרענא אזל פרעיה באפי תלתא, אמר רב פפא כבי תרי הימניה כבי תלתא לא הימניה, מתקיף לה רב הונא בריה דרב יהושע תרי כמאה מאה כתרי. זאגט די גמרא ווייטער, ואי אמר ליה כבי תלתא, אויב ער וואלט ווען געזאגט, דו ביסט ביי מיר אזוי באגלייבט ווי דריי עדים, ואזל פרעיה באפי בי ארבעה, דעמאלטס וואלט געווען אנדערש, דעמאלטס וואלט מען יא געזאגט אז אז פיר איז שטערקער ווי דריי, פארוואס? הגם מ'האט דאך געשמועסט אז ס'איז נישט קיין חילוק די amount, איינמאל איז דא מער ווי צוויי עדים, ווייל כיוון דנחית לדעות, נחית לדעות, היות דער מענטש האט קלאר געזאגט אז איך. איך וויל זאגן קלאר אז דו ביסט ווערד ביי מיר מער ווי די amount פון דריי איז אראפגעגאנגען צו די amount פון דעות פון וויפיל מענטשן זאגן דאס. איינמאל ער איז אראפגעגאנגען צו די amount בלייבט עס טאקע נאר ביי די amount פון דריי. ווען ער וואלט ווען נישט געזאגט, ער וואלט סתם געזאגט דו ביסט ביי מיר אזוי באגלייבט ווי עדים, וואלט מען געזאגט נישט קיין חילוק צו ס'איז צוויי עדים צו ס'איז פיר עדים צו ס'איז 20 עדים, אבער היות ער האט געזאגט א number דריי איז דריי איז דווקא. שוין. זאגט די גמרא ווייטער, איז געשטאנען אין די משנה אין נשבעין על טענת חרש שוטה וקטן ואין משביעין את הקטן, אויב איינער האט גענומען פון א חרש שוטה וקטן, און א חרש שוטה וקטן וויל אים משביע זיין, קען מען נישט, און אויך קען מען נישט משביע זיין די קטן, מאי טעמא פארוואס? אמר קרא כי יתן איש אל רעהו כסף או כלים לשמור. כי יתן איש אל רעהו רעדט מען פון א גדול, ואין נתינת קטן נחשבת כלום ווייל ס'שטייט אין פסוק איש. מילא היות ער האט נישט קיין, ער האט נישט על פי הלכה האט זיין געבן נישט קיין תוקף, ער קען נישט טון קיין ביזנעס א חרש שוטה וקטן, א קטן, אבער חרש און שוטה קומען צו ווייל די סיבה פארוואס די אלע פארוואס א קטן האט נישט קיין נאמנות און קיין קנינים איז ווייל ער האט נישט קיין דעת. מילא יא לערנט מען ארויס פון די פסוק. אבל נשבעים לקטן ולהקדש פרעגט גמרא והא אמרת אין נשבעים על טענת חרש שוטה וקטן ס'איז געשטאנען אין נשבעים על טענת חרש נאכדעם שטייט לקטן ולהקדש. אמר רב פפא זאגט רב פפא אזוי ובא בטענת אביו א קטן ווען ער אליין קומט פון זיין אייגענע transactions זאגן זאכן, ער האט נישט קיין תוקף ווייל זיינע קנינים זענען נישט קיין קנינים, אבער וואס געשעט ווען א קטן קומט זאגן טענת אביו, ער קומט ער איז א יתום, ער זאגט מיין טאטע האט דיך געהאט געבארגט געלט, איז אין הכי נמי די קטן האט נישט קיין אייגענע נאמנות און קיין אייגענע קנינים, אבער דא רעדט ער דאך פון זיין טאטנ'ס קנינים. רבי אליעזר בן יעקב היא דתניא רבי אליעזר בן יעקב אומר פעמים שאדם נשבע על טענת עצמו, אסאך מאל קען א מענטש דארפן שווערן אויף די טענה וואס ער האט אליין געטענה'ט, כיצד? אמר לו, מנה לאביך בידי ואכלתיו פרס, דו ביסט געווען, דו, דו, דו ביסט געווען שולדיג פאר מיין טאטע א מנה, דו האסט אים באצאלט א האלב פון דעם, הרי זה נשבע, דארף ער שווערן א שבועת מודה במקצת אז ער באצאלט. כאטש די יורש האט נישט געוואוסט פון גארנישט, ער זאגט אים נאר, זאלסט וויסן דיין טאטע, דיין טאטע האט מיך געהאט געבארגט 100 דאלער, און איך האב אים באצאלט 50, דארף ער שווערן אלס מודה במקצת אויף זיין אייגענע טענה, אינטערעסאנט. וזה שנשבע על טענת עצמו, וחכמים אומרים אינו אלא כמשיב אבידה, חכמים זאגן אז דא א דין אין משיב אבידה איז דא א תקנה פאר כדי אונז ווילן אז מענטשן זאלן וועלן צוריק געבן אבידות און מענטשן זאלן געבן פאר א מענטש געלט ווען יענער וואלט קיינמאל נישט געוואוסט, אזוי ווי אין אזא פאל פון ירושה, די קינד האט נישט געוואוסט פון גארנישט. אויב וועט מען זאגן אז א מענטש דארף מען שווערן אז נאר דאס האט ער געטראפן, וועלן מענטשן זיך אפהאלטן פון צוריק געבן אבידות און פון גיין קומען צו א יורש זאגן דיין טאטע האט געהאט ביי מיר געלט. פרעגט די גמרא, רבי אליעזר בן יעקב לית ליה משיב אבידה פטור, רבי אליעזר בן יעקב גלייבט נישט אין די הלכה אז א משיב אבידה דארף מען שווערן. אמר רב בשטענו קטן. אז רבי אליעזר בן יעקב רעדט נישט אין א פאל ווען סתם א מענטש קומט זאגן פאר א קטן דיין טאטע האט מיר געווען שולדיג, נאר ווען דער קטן איז עס תובע, ממילא איז נישט קיין געווענליכע משיב אבידה. פרעגט די גמרא, והאמרת אין נשבעין על טענת חרש שוטה וקטן? מען שווערט נישט אויף די טענה פון חרש שוטה וקטן, נו פארוואס וואס וועט העלפן די טענו קטן? זאגט די גמרא לעולם בגדול, אמאי קרי ליה קטן דלגבי מילי דאבוה קטן הוא, ער מיינט צו זאגן קטן איינער וואס קען זיך נישט אויס אין די טאטע'ס נכסים, וואלט מען געוואלט מיינען אז ער איז פטור פון שבועה ווייל ער האט נישט אזויפיל נאמנות מיט זיין תביעה, אבער למעשה א תביעה איז א תביעה, אי הכי על טענת עצמו טענת אחרים היא, טענת אחרים, זאגט די גמרא טענת אחרים והעדאת עצמו, מען מיינט צו זאגן טענת אחרים אבער העדאת עצמו ווייל יענעמ'ס טענה אליין וואלט נישט געווען גענוג, יענער קען זיך דאך נישט אויס, די העדאת עצמו איז דאס וואס מאכט די דין די, זאגט די גמרא כולהו נמי טענת אחרים והעדאת עצמו נינהו, אלע די אלעס וואס מען רעדט בשבועה איז טענת אחרים והעדאת עצמו. אלא מאי מען מוז טאקע רעדן פון א קטן, די שאלה איז אויב אזוי וואס איז די חילוק צווישן די רישא וואס זאגט אז מען דארף נישט שווערן אויף די קטן ווייל כי יתנו שורייהו מ'האט ארויסגעלערנט און די סיפא שטייט אנדערש, אלא בדרבה קמיפלגי דאמר רבה אמאי אמרה תורה מודה במקצת הטענה ישבע, פארוואס האט די תורה געזאגט אז מודה במקצת דארף שווערן, חזקה אין אדם מיסב פניו בפני בעל חובו, ס'דא א חזקה פארוואס גלייבט מען אז א כופר הכל, ווייל א מענטש איז נישט מעיז פניו בפני בעל חובו, א מענטש האט נישט די guts בדרך כלל צו זאגן יענעם אין פנים אריין איך בין דיר גארנישט שולדיג, מילא גלייבט מען אים. אבער מודה במקצת, היות א מענטש קען יא דרייען מיט די צונג זאגן עפעס האב איך דיר באצאלט, ער האט נישט קיין נאמנות, ער האט נישט קיין חזקה, דארף ער האי בכוליה בודק לכופריה, והאי דלא כפריה משום דאינו מעיז פניו בפני בעל חוב. מודה במקצת, טאקע ווייל ער איז אין אדם מעיז פניו, וועגן דעם דרייט ער מיט די צונג, מילא האט ער נישט קיין נאמנות, וועגן דעם דארף ער שווערן. מילא די זעלבע זאך דא, געווענליך משיב אבידה דארף טאקע נישט שווערן, אבער ווען ס'איז דא א טענה ווען די קינד קומט תובע זיין, הגם ער האט נישט קיין דין געהעריג צו קענען מחייב זיין א שבועה, אבער אויב אבער יענער איז מודה אין א מקצת דארף ער יא, ווייל והאי דלא כפריה משום דאין אדם מעיז פניו בפני בעל חובו, ווייל דער מענטש האט ווייטער נישט די זיין חזקה. זאגט רבא ווייטער. פארוואס לייגט מען די רבא גייט יעצט מסביר זיין אזוי, אויב זאגן מיר אונז אז די סיבה פארוואס מודה במקצת דארף שווערן איז ווייל עכט וואלט ער אז ער קען נישט כופר זיין הכל פשוט ווייל אין אדם מעיז פניו בפני בעל חובו, פרעגט די גמרא בכוליה אפשר פארקערט בכוליה בעי דלא ער וויל אינגאנצן מודה זיין האי דלא אודי ליה אישתמוטי הוא דקא משתמט ער וויל זיך פשוט ארויסדרייען סבר ער טראכט עד דהוה לי זוזא ופרענא שפעטער וועל איך האבן וועל איך אים באצאלן יעצט לאמיך נאר gain ען אביסל צייט. רחמנא אמר משוי ליה, אז אויף דעם זאגט די תורה, לייג ארויף א שבועה אויף אים כי היכי דלודי ליה בכוליה, כדי אויב טאקע איז ער גארנישט, איז ער האט ער אים נאכנישט באצאלט, זאל ער מודה זיין אז אינגאנצן איך האב דיר נאך גארנישט באצאלט. רבי אליעזר בן יעקב סבר, לא שנא בו ולא שנא בבנו אין אדם מעיז, נישט קיין חילוק צו ס'איז ער אליין, די גמרא גייט יעצט מסביר זיין based אויף די ווערטער פון רבא, פארוואס מודה במקצת איז דא א שבועה, איינס ווייל ס'פעלט חזקה און נאך איינס ווייל די תורה וויל זאגן אז אויב וויל ער סתם gain ען צייט זאל מען אים יעצט ארויפלייגן א שבועה און אויב שטעלט זיך ארויס אז ער איז בעצם האט ער נאך גארנישט באצאלט און ער וויל נאר קונה זיין צייט וועט ער שנעל צוריקציען. איז רבי אליעזר בן יעקב סבר לא שנא בו ולא שנא בבנו אין אדם מעיז, א מענטש גייט נישט מעיז זיין פאר איינעם וואס איז אים שולדיג, נישט חילוק צו ער איז אים שולדיג צו דער טאטע איז געווען דער וואס האט אים געבארגט, למעשה איז ער אים שולדיג. הילכך לאו משיב אבידה, ווייל ס'איז נישט אזוי ווי א געווענליכע משיב אבידה, רבנן סברי בפניו הוא דאינו מעיז, אבל בפני בנו מעיז. נאר דער מענטש וואס האט actually געארבעט מיט אים שעמט ער זיך, אבער דער זון וואס האט נישט געארבעט מיט אים איז יא מעיז, מדלא מעיז, וויבאלד ס'איז דא דער דין לא מעיז איז דא א חזקה אין אדם מעיז. וויבאלד מדלא מעיז, וויבאלד קעגן די זון הייסט עס נישט מעיז, נאר איז עס א געווענליכע מודה במקצת, ער וואלט דאך בעצם געקענט זיין כופר הכל, ווייל ס'איז נישטא די פראבלעם פון מעיז זיין, מילא משיב אבידה. ער משיב אבידה, ווייל לעולם וואלט ער זיך דאך געקענט ארויסדרייען אינגאנצן און נישט געבן, אזוי ווי יעדער משיב אבידה וואס וואלט געקענט אוועקוואקן מיט די אבידה, מילא וויבאלד די גאנצע זאך קומט פון אים, פון זיין גוד וויל ווי מען זאגט, יא, איז משיב אבידה פטור. פרעגט די גמרא מי מצית מוקפת לה כרבי אליעזר בן יעקב, קען דען מסביר זיין די משנה וואס זאגט אז וועגן די וועגן א קטן רבי אליעזר בן יעקב והא קתני ברישא מנה לאבא בידך אין לך בידי אלא 50 דינר פטור מפני שמשיב אבידה, זעט מען אז ער אז א קינד וואס קומט בשם די טאטע איז אויך זאגט ער אויך משיב אבידה, זאגט די גמרא התם דלא אמר ברי לי, דארטן רעדט מען ווען א קינד קומט זאגן כ'מיין אז דו ביסט געווען שולדיג פאר מיין טאטע, ס'נישט דא קיין ברי, מה שאין כן דער מענטש ענטפערט ענטפערט איז א מודה במקצת, דארטן איז ער טאקע א משיב אבידה, ווייל היות יענער איז נישט געווען קיין טוען טענת ברי, די גאנצע סיבה פארוואס בכלל מען טראכט אז ער דארף באצאלן איז ווייל דער מענטש האט מודה געווען, מיט דעם גייט עס אריין בגדר משיב אבידה. אבער הכא דאמר ברי לי, מילא איז ווייטער דא א ענין פון נישט מעיז זיין פניו בפני בעל חובו. שמואל אמר, שמואל זאגט אזוי, לקטן, דאס וואס שטייט אז אז מען שווער אז מען איז נישט נשבע על טענת קטן, דאס איז געשטאנען אין די משנה אז ס'איז דא אמאל ווען מען דארף יא שווערן פאר א קטן ליפרע מנכסי קטן, ווען איינער וויל ארויסנעמען געלט פון א פון נכסי קטן, באקומען באצאלט פון נכסי קטן ווייל די לאמיר זאגן ער טענה'ט א חלק פון די ירושה איז זיינס, דעמאלטס מוז ער שווערן אז די טאטע זענען געווען שולדיג, נישט ווען די, מען רעדט נישט ווען די זון איז די תובע, נאר פארקערט, א מענטש איז תובע פון א קטן, דעמאלטס דארף ער באצאלן, און די זעלבע זאך להקדש ליפרע מנכסי הקדש, א מענטש זאגט הקדש איז מיר שולדיג געלט. פרעגט די גמרא, לקטן מיינט צו זאגן ליפרע מנכסי קטן, תנינא מנכסי יתומים לא יפרע אלא בשבועה, דאס שטייט שוין אין א אנדערע פלאץ, ווען א מענטש וויל מוציא זיין געלט פון נכסי יתומים קען ער עס נאר טון בשבועה, תרתי למה לי? זאגט די גמרא, הא קא משמע לן כאביי קשישא, דא לערנען אונז ארויס די זעלבע הלכה וואס מ'האט געלערנט בשם אביי קשישא, דתני אביי קשישא, יתומים שאמרו, יתומים וואס מ'האט געלערנט אז זיי די דין ביי יתומים איז אנדערש, איז גדולים ביי גרויסע יתומים, אין צריך לומר קטנים. בין לשבועה בין לזיבורית, סיי די לענין די הלכה אז מען דארף שווערן אויב וויל מען ארויס נעמען געלט פון נכסי יתומים, און סיי לגבי די דין אז געווענליך ווען ווען מען איז תובע פון א מענטש מען נעמט ארויס א מענטש א חוב קען מען נעמען אדער פון איז דא עידית בינונית זיבורית נעמט מען פון בינונית, אבער פון א קרקעות פון ירושה נעמט מען נאר זיבורית. די צוויי הלכות זענען אנדערש ווען א מענטש איז תובע פון יתומים ווי פון א מענטש אליין. זאגט די גמרא להקדש, וואס טייטש להקדש? ליפרע מנכסי הקדש, צו באקומען געלט פון הקדש אויב מען האלט אז הקדש איז שולדיג געלט, תנינא עס איז שוין געשטאנען אין א משנה אין א אנדערע פלאץ מנכסים משועבדים לא יפרעו אלא בשבועה, נכסים משועבדים פון קרקעות וואס די מוכר איז געגאנגען און פארקויפט און ס'איז געווארן משועבד צו א צווייטן, לא יפרעו אלא בשבועה, מה לי משועבדים להדיוט מה לי משועבדים לגבוה, נכסי הקדש איז דאך אויכעט משועבד. זאגט די גמרא איצטריך סלקא דעתך אמינא הדיוט הוא דאדם עושה קנינו להדיוט, די סיבה פארוואס ביי הדיוט קען ער נאר גובה זיין מיט א שבועה ווייל מ'איז חושד אז א מענטש גייט אפנארן א הדיוט, מילא מאכט מען א special verification אז ער מוז שווערן, אבער הקדש דאין אדם עושה קנינו להקדש, א מענטש וועט נישט זיין אזוי low און גיין בא'גנב'ענען הקדש, מילא וואלט מען געזאגט אז ער איז באגלייבט אן א שבועה, קא משמע לן אז ניין. ואמר רב הונא, פרעגט די גמרא, ואמר רב הונא שכיב מרע שהקדיש את כל נכסיו, ער האט געגעבן זיינע אלע נכסים פאר הקדש, ואמר, נאכדעם איז ער געגאנגען זאגט מנה לפלוני בידי, יענעם איז שולדיג געלט, נאמן. חזקה אין אדם עושה קנינו להקדש, זעט מען. אז די חזקה גלייבט מען יא. זאגט די גמרא הני מילי בשכיב מרע דאין אדם חוטא ולא לו. א שכיב מרע האט נישט קיין סיבה צו זאגן ליגנט ווייל בסך הכל גייט ער שפארן געלט פאר זיינע יורשים גלייבט מען אים נישט, אבער לגבי בריא ודאי חיישינן, א געזונטע מענטש וואס וויל זיך שפארן געלט פאר זיך אליין ודאי מען יא חיישינן. מארגן לערנען ווייטער.